Jirikindeng pen kahelo kilometer phoso se motha porong atowar em rina terang pipen towar kasilam pidam. Hanboka Harlongbi Velongbi College Principal Karlitang Yunali Ronghangpi Bangso Pirt Hepen JO Tekanglo. Tangka panongsi sokpek Anglong along Lokimon Adawan Pikikim ke Chengji Aphan DC Lapen Karbi Anglong Mas Council atum kahumri dam. Akas Hyundai Birla Dipolong Penang litum aphan offer mati birta keme nangkewan pidu. Nangli offer kilong ponji lake extra venue news pen kedanglok ke agari. Anparta Akas Hyundai ningkaning ko ke chok ningkarong pen scratch and win offer sita make patu padu ponji. Bangso offer along nang likelong ponji news extra I-20 venue lapen akaprek agari. La sikla dagalam thekelong ji aphan humri ignon Akas Hyundai Birla Dipolong. Lapen kachini pa meji aphan la screen along kapaklang pon mobile number 8453 944 887 along humri ignon. Karbi Anglong Live, Karbi Prime Time Bertang Ton Pen Archipanikta. Zirkindeng pen kahelo kilometer post se motha porong atowar em rina terang pipen towar kasilam pidamajok rongara datum kachoro ke pajir. Lakha sirkep Amring constituency ke parlo Zirkindeng pen kahelo kilometer post se motha po arong penangan rong arta dolo bonta towar mesen kavia jok hithi kedam kewang lapen osomartum school kedam kewang penangan akisung chitong nanglo. Labangso kisung chini si non BJP Racharia song atum lapen Karbi Anglong Mas Council em rina terang pia kang hon pen Zirkindeng pen motha rong kimi an kilometer troxi so se atowar harlong ke thok pi jia phan non malom do desang se kasilam pia pot motha rong arat atum aninga rong piklo pusi pherang ke kahum rida mahot nang pachini dun nona phurun ning ke me pen nang ke rabason thot si mo ke wang jilang ani mesen atowar mati towar ki iksitami nang ki pipon thuji aphanta kachuningri padopon thu dilo ni yanon helang darong tukin sita atiri bangke da muthalo manon da kubang rong kinilo la ben ni kumangke towar chuningri lo bang ki yoy penon ang rap lo lana lo man an se suri ta dom payer lo kenam toralo na hedon ni BS special kaniyat asonsi kasi ninitum chu apong chuning didulkan si non aning kime baju jongjung pet panong sini tempat tinggal nang sangki rina terangpi Karbi Anglong atau Mas Council along PM baju aning kime bensinil kumpan Zirkindeng weekly market to that motha main road an hilutumapan alangli kang hon terapten sen gravel kithogi pansi nom di kamplem pondom lo basi churulo alang lipan kidam tang apor nilitum manang anak isung jaknang lo setame alang ning kimepen tumapan panong si kapang suatu war nakihuti por partik lo Zirkindeng pen semsing ingti Karbi Anglong Live. Lakhaing ko truck Duarbaguri MAC constituency hangkang date horalong Harlongbi Velongbi College Principal Karlitang Yunali Ronghangpi Bangso Pirt Hepen kachi otekang penajok Duarbaguri arat ningdu chipi ponrinti Pirt he thak muni datumke henwo lang sonsi chimandet henwo langke pinito pinapave lasonsi muni da kaya longta pinimesen pusitami pinap avideta thek Lasiladak Hanboka Harlongbi Velongbi College along a principal Karlitang Yunali Ronghangpi sitami alang like Pirt Hepen kache oji aphan apor kalipin lang bon sitami akupai kilang no pena joksi labangso Pirt Hepen che o tekang nang koklo laki isi Duarbaguri constituency arat atuma phan kanohok thetan binonglo
lapen harlongbi velongbi college alongke founders principal ke manching abang philo haningkan surihini ranyar ke baningkan pen pining an ke aningkan surihini ra ingkora pli aningkan an principal akam ke klempon abang philo principal akam ke klempon boma hutami duar baguriara raphan kaching thuranat ke paprang dun thekji aphan kabor ipon abang philo lapen halapu harlongbi velongbi college along students mate loke charli duna somaratum pen ke thanpon college along setami misen pensi nilituma phan nang thanpon lapen kai ke thekji aphan si college along ta nang thanpon ver lasinon principal kalitang yunali rohangpi labang sopir thepen avilu puki ning tuk piklopusi kachetong duna hut ning jepon itu pasal pada kita itu malam sudah lah sampai prinsipal orang itu kita bilang kita itu malam sudah kita bisa prinsipal kan ini sampo tapi itu malam sudah kita dulu kita itu kan kita misalnya dan nama kami itu malam sudah kacing kita dulu kami ini sampo nang men thay nang men ke dia kata tum we kar long pen ini duk pe alam lo athe ke ili karbi khalong karbi anglong nom harongbi long biason karbi college along pen itu principal ma itu phia teng lo dam ji ke ningoi pe alam lo na pen non ki bang jis tame ladak bang khai principal ando dera karbi principal ando ra ansu sei pami paklar pen padu edi pangke nilih meta suning rilo la pen doan ki the ding tame dak ini harami bilang biar principal coba jo tame itu match ojo chong marong tam tu tame ning du pelam lo lapen karlitang yunali ronghangpi principal a hemasor missing terang pen ke thanpon ke friday ni si diphu reng poli hospital long si ponlo lapen ladake un elo pu ansi diphu medical college long ansi pon thu detlo lapen ke icu arum along palu choksi ghonta krehini an bikokta thangnat a reports ta nang pi thek thedalo phi an ke lang salong si lang do opusi doctors atum pen thampon lasi ning duklo ghonta krehini bikok pen unji mapusi chonghong dinglo bonta aphi doctors atum pen achithe avilo pu ke ning duk piklopusi ning jepon lo masih hal so ke sense ka weda lo masih negi direct kok kari pen reng dilong hospital reng hospital chupon tu masih ada andam nang li sense bang besi bong sonse dolo masih doktor pancing emergency doktor pan hang lo cingkilong lo treatment kurir lo masih oksigen pijarang bong pada ada istipul lo bang ledat lo masih doktor tumbang lo lake ICU lo si ponang po kulo boti kuinang po kulo masih jen pen mar loge masih ni letung dak reng pulilong ga ICU ge masih di medical college hadakan sini itu mana refer lo masih hadak si pon lo masih loge masih itu ICU boti kuinang dapen sita me api marbang de tang ge ada son layo masih sona kita sebelum baru gonta krih itu ramai kami mana pernah kita dulu anda seta alang itu bangke honde mimi ason bemar sinang kan lo ane lata hai leson tahai masih ke non tujuh siapa bangke ane akor along lang betok leson selang betok lang lan selong mana lang betok masih acip ti bangke lah ini dah lo nanti siapa yang ada tu sih petang lo masih ini dah lo berarti kan jauh datang lo penting ini tuh tani untuk pig lo lakukan sige dak langkah long rata tuh pandemi isi kelang nih officer asal lo sedami ini pola bang security pen jauh duk berbagai ini tuh langkah long rata pandemi ini untuk pig tapi ini tuh langkah long di long sedami binangan women tuh mungkin alang di aktif lakukan kadang orang hamil kamar tu sedami cemat hati kan dan
women tu kan la mondli tu han same kirun pon pega sita pe pini son itum long be da pen ke itum ni tu pega nalu masih time element ke ta son pi News report Karbi Anglong Live Lakhain kora truck Duarbaguri MEC constituency angkang Lakhahini Dolamara Bapuram Tokbi Arong Adung kedo North East India angkang along Nongnam Kachithang Dun Klong along ri Lokhimon Ashram Anparta Kurua Kengri Lokhimon Adowan Pialong Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma kapin khata tengpen Jesamet Sok Phek E Anglong along Lokhimon Adowan Pi Kikim Kerang Kepangching Ponji Aphan Karbi Anglong DC Sangpi Nirola Phangchupi ADC official staff lapen Karbi Anglong Autonomous Council Education EM Richard Tokbi Anparta local MEC atum kahumri kevang Lason se Karbi Anglong District Commissioner kaning jia tengke Lokhimon Adowan Piki Kim Kerang Ponji Aphan pen ke chenglo ason development asai ke claim Ponji Aphan Assam government lapen Karbi Anglong Autonomous Council atum pen non kuti pho Atangka panong si bangso angkang along development asai ke claim Ponji Aphan sai ding pon phit popusi ning jipon Bangso jai megahud Lokhimon Adhorom Akuru Kuru Madaningti Hensek lapen Lokhimon Sanghalong Saipu Kong Gandhiram Timung atum pen ke chenglok ke thek kiding atum chetong dun si sayang ding aliralon pen pachun pon lapen DC Sitami Nangka humri kevang hut ning ingsam piklo lapen ning ingtir et asonsi chethek ponlong lapen guru along sitami hirjumita chohang ponlong apot ningarong piklo pusi aninga klong alam chipaklang tekang Pini ke elitum Karbi Anglong rat lapen ladak dolamara havar lapen bikheke ke ladak elitum hempu ahem kup an pini ke banglong pot ning charong pik lapen ladak hala da kecheng pen get pen nangkilut an pen ta ining charong pik ingthir jira sonsineli theklong la pen la dak ke wang pen ke an se ining ta ingthir eta sonse theklong la se pini arni ke la ka do ka ve Karbi rat la pen dak dolamara rat la pen angli tum hoi phan sitame nangli tum phan chor par pik lo dak nili ke wang long apot sitame la pen nili la dak pini ke wang ke la dak hemphu pen ta nang chingwai lo la dak mondir doji la pen ha dak ason phil pe ne la hai litum akaching hone chief minister Dr. Himanta Biswa Sarma si scheme penang andeng pon nang jipulo la sinili tum pini spot nang kelang lo acha scheme ke cheng bom lo la penili tum prapjin pen la hai scheme ta mesen pen kaddo kave dolamara rat la pen dak Lokhimon aphan ke kroya korte ingtir tum an pen a hidrumi en sinili tum la sokam cheng pon thupo pusin li tum pini la dak anang ke humri labang so kam min tu lam pen cheng ponji sonang o nili tum cheng phit po mo cheklo alom an ke cheng thupo amount thani man kadok ave ladak ke 5 crores scheme la pen ladak non nilitum ke deng pon ke sonpli la sonpli scheme ta nilitum non cheklo jon baga philo pulutang te nilitum prabjin pen nilitum claim pon po athema already sanctioning order pen nang le allo nilitum khali la plan and estimate nilitum bonai nang po la pen spot lang dam tu pulsi nilitum pini spot along ke bang pen se hala so teng pen nilitum plan and estimate bonai pen se government of Assam atum phanilitum joma pipo scheme ke pipi ni scheme ke la field development dolo mondir dolo la pen non ako dengpon thupon tum belek ta total son place scheme doji la dak main ke la dak mondir angsong lo la pen hala field development akama hai ta hala dak aling bernang le tum tek long lo penang an ki chun che dolang hala hai ta pachun ponje ona ji ke pen ke patai phase to o prabjin penang polake botor bokan jong si mesen lo pulo dong te mochek lo pen non ke arve janglang la se mochek lo pen si nilitum cheng pon po la pen kisuman office formalities dolang la so formalities aphan ke already nilitum pini penta process kori ponlo la pen estimate pe neta nilitum joma allo non ke cheng nangi pulo tangte la mochek lom pen ke cheng pon po News report Karbi Anglong Live Khatkhati Police Station angkang pai ni phaing kora bom kuruani anelo por phai krenia por malom lahorijan Barwa complex athingno towara longpen inoda bang phuari dengpen drugs mate heroin nepon long pusibirta longpon Khatkhati police atum amithang asai ka chiklem bom ki ton kilang asai pedopon bom unahut inoda bang phu Khatkhati pen lahorijan anathu kidam bom hut raikom sai khiatum ka khuruk don asai dengpon lo
la so hut sabun hom e hom longpon lo ki longpon sabun hom drugs pusi pang thek pon lo la pen la so long inut nagaung brungatoli asor kalitang imal ali asopo robigul islam ataningkan thongke brahini pusi pang thek pon lo la pen ka chingnang check abang phua phan arona tengpen khathati raikom sai khia tum chepari deng pon lo kilong pona heroina phai gram crazy tokbor truck highway andola pen labang so sai long khathati o sinitol sai khia siai sondorn siam la pen ke alangwi risang potum pen pensi pechon pon long lo Bukajan penanantirang Karbi Anglong live. Say no to drugs and yes to sports po at happy and ponsi Khatkati Sports Association atum pen chepatre piponsi anti-drugs awareness campaign Khatkati along nini apharman ke paman pon. Bukajan subdivision ke parlo kedamtang pai ni phaing ko raphoni Khatkati Sports Association atum pen chepatre piponsi anti-drugs awareness campaign amai Khatkati Sports Association pathuak lamalong paman pon. Bangso anti-drugs awareness campaign amai ke paman pon hudra ki hormu pen kosonsi kache pahelo ponangji lapen okpran aphan kana hok anparta society aphan thedung katikuk do pu ovikiniari soijang atum aphan than pajirmi pon sonsi anti-drugs awareness campaign amai ke paman pon along pai ni phaing kora plipen kora nini aphaman kibi pon hut no to drugs yes to sports pro motive and ponsi adaba por 100 meter race 400 meter race 1600 meter race lapen marathon race bi ponsi nok be ke kat kache pate along ke hai dona nok be po anok be pi atuma phan certificate lapen tangka pi pajir pon Khatkati Sports Association mai phu Rajbu Teron pen kechari pona mailong chunbang ajai bong rung pen maya thepi jaipon bangso mailong alhi sarpo man pen kache tongdun bong rung arong SGP babu bong rung Kasa Athletics chunbang Rajen Rongpi Sangpi Lakshmi Rathor Raj Rathor Khatkati Sports Association abarim maipu Molenteron anpatak kaprek man ke do ke thekiring atum chitongdun si mesen pen pichun pon anparta Nagaland border ke dorat aphan kachingthor asaimo Jesamet Sports anathu ke pachingthor ji aphan 15 crores a project Khatkati Sports Association complex nangki kimpi anchot takali residential school a crore a project sitami kimrang ponbomlo lahai kaching thora saimo nangki claim apo Jesamet Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sharma Deputy Speaker Dr. Numal Momin Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Thuliram Ronghang MP Amar Singh Tiso atum border ke dorong arat atum aphan kang honpon thegapot ningaklong pen suri akachuru pajirpon abirta riponlong anti-drugs awareness laso a campaign program nelitum Khatkati Sports Association a hinpen kibipon ignang kop aderne la pison hello de ke damtang pinang an ali kidingpen labang su Khatkati a area long drugs ko hinanat bangke ilitum la police atum ke claim abang atum pen chenglok society along samaj ke paminang di ko abang ki atum pinang an labang su drugs ke jor mate lang drugs la so bepar ka turi atum bhanki ne blong la pison ka ilitum economic long bo masan sido lasi labang so along king kam isi sports association a him kana nat ne sitamine ilitum la anti drugs awareness campaign bang ka turi du nangji ko abang akenang sot ko akido join si ini labang so program patumi ke damtang date 24th and 25th of August bangke nilitum ladak Khatkati Sports Association non lasua mini stadium construction klembo madimalong sitamine ke hospon. It's a proud moment for all of us that today we have been able to organize such a huge event. The sports lovers, they have participated even from Hanjang so to encourage the youth, to encourage the sports lovers of Khatkati, because as we know that Hanjang Langso Sports Association is little bit ahead in all these aspects of sport. So and
as far as the sports thing is concerned, the president of Khatkati Sports Association, he has already informed about the events and all. What I'm going to disclose today before the public of Karbi Anglong and before the in general and before the public of Khatkati or Lahorijan and entire Nagaland border in particular is that we are very much thankful to the Honorable Deputy Speaker of Assam Legislative Assembly, Sir Dr. Numal Momin, and also we are very much thankful to the CEM of Karbi Anglong Autonomous Council, Dr. Tuliram Ronghang. We are also very much thankful to Sri Amar Singh Kisoji, in charge Land and Revenue, because it's only because of them, because of their help only that we could have such kind of great infrastructure. Sangti hidipen projem terang Karbi Anglong Live. Karlitang binong terang apomen Bidya Singh terang apayamen role teronpi. Karlitang binong terang alang litum along pensi pirthe hachilo. Karlitang binong terang pirthe kahachia dim lake Dwarbaguri constituency ke parlo dipluso sarterang arong along. Lason se Karlitang binong terang surihinira ngarkep aningkansi pirthe nang hachilo. Karlitang binong terang ningkan surihinira kresia ningkan pensi dolamara malasi Milin English High School along LKG ang ding Charlie Chengdunlo lapen surihinira engkora ke thom anak ningkana bangki kepang ding chipa unponlo. Karlitang binong terang ningkan sir kep matik ningkan kep arta hut penta chojor cholang asai anat aninghang pik biheka ko penta kovia om hai hui chojor pon bom lapen ahe marit chipa dokok jiaphan aninghang pik apo payatum TV akulat sidami kimpilo lapen class damde prang sita ada prang thursi gulat jingpu tekangji arkok arphek tekang et anam chadom tekang et si class damji lapen class penwang et lo polote gulat chedo thupo lapen anikang sama polote football pa thudun po Karlitang binong terang bi hekpenta football ke pathoning hangpik bonda kopai kelang no jok kedam tanganing kana hut keso cholong loklo bangso keso kachilangchia phandola mara borbhenta hospital alongta pon bonstami borbhenta hospital along un ilopusi doctor satum thanlo la sopena jok NRL hospital along pon thulo NRL hospital along ta un ilopusi ako doctor atum pachinilo la sopena jok JMCH mate Jorhat Medical College along si pon thulo Jorhat Medical College Hospital ICU room along ni thongke branya kep an Karlitang binong terang aphan selang ponlo bonta kopai kelang no pena jok Karlitang binong terang alangli apo apai ajir amuso aphuapi apunu apinu atonarap kote jirpo jirpi do anatuma phan che o tekangsi labangso pir theten che o nang koplo la pini football tournament kibi lage hala led longson terang tournament pensi non kibi pon ene school menge binong terang pe non pai apodum si mane nang jalo hai than lo isi tournament bi pite also aning samchaji bine pula hai asenil tumang ta paprang pon iglo ansi non pini opening Orang saja mekedeng mengenai itu menghinkan ningarong sandupun. Ninge charong piklo ning dai dukta dolo aso nil tum nong sidak nilisi football ke than pun mate man sing ke chuneng la tournament bi that pen so bang full so fitmat hospital pon fit la hai maning ke supema sing ke aso bang choko joni ne phi abedelo ini support han kaching hon na join ni si la ini football saves tami pati pilo he la hala bang sar social sha si bang than la bihek pen sitame engge la so dak ko ani pathu dun pen si ke non na pu thi lot le la son ja la he ma la sino
sar sir bang nang pula nang li sopo amian pen di dia nang ni bajala hela si la so nang pu ke choro lo sar di dia nang ante ku alang li pulo nang cerap dun po bajala hela man non nang cerap dun ek lo la nang li lok si jata nang klem pilo la nang li sir sa si Dola mara pen RG son rong phar Karbi Anglong live Tang te pini Karbi prime time abirta ke lapuan si kang ton paniklo ajo kemi